Halo cuy, ini adalah 3 BGL yang gua dapatkan dari mancing ikan cuy. Buat kalian yang ingin mendapatkannya, kalian tenang aja cuy, karena gua bakal kasih tahu cara mancingnya cuy. Oke, step yang pertama, di sini kalian beli pancingannya cuy. Step kedua, kalian ambil bait punya orang lain. Step yang ketiga, kalian pancing ikannya di perairan cuy, dan kalian akan mendapatkan BGL dengan memancing ikan cuy. Selain itu, kalian diberikan auto farm booster secara gratis. Item ini berguna untuk farm karena membuat break kalian menjadi cepat. Selain itu, kalian juga diberikan custom item yang lumayan OP karena item ini bisa memberikan extra gems yang banyak.